Marnida mara Covid-19 nuaeng on, sai marsiadu do pamarenta laho mamaksin masyarakat. Asa anggiat margogo pamatang ni masyarakat maralohon sahit Covid-19. Alai di Tapanuli Selatan, nuaeng on holan 17% dope masyarakat naung divaksin. Sahat ro di tanggal 22 bulan 7, holan 36.900 halak dope pangisi ni Tapanuli Selatan naung divaksin, manang hira 17% sian saluhut pangisi ni luat i. Otik ni halak na hona vaksin di luat i disura do ala otik ni vaksin, lumobi muse hira dao do angka huta di luat i jala maol dibolus motor. Alai nuaeng on, nunga dipasahat pamarenta pangidoan tu propinsi, asa anggiat nian ditambai pamarenta muse vaksin tu Tapanuli Selatan, asa boi gumodang pangisi ni luat i na divaksin. Tapanuli Selatan telah melaksanakan vaksinasi, ada yang sudah vaksin pertama, ada juga yang sudah vaksin kedua. Vaksin pertama sudah berjumlah 36.900 orang, atau sekitar 17% dari jumlah yang wajib divaksinasi di Kabupaten Tapanuli Selatan, yaitu 225 jiwa. Nuaeng on sai tongtong do dihebahon pamarenta tu masyarakat, asa mangoloi divaksin pamarenta, asa margogo masyarakat i maralohon sahit Covid-19. Sian Tapanuli Selatan, Toba TV mambaritahon.